Mwebarizibwe. Mbebaza nnyo okuba nga mumpadde opportunity to be part of this. I really do love this kubanga bwe Hey, bro. Mwije to let's enter. Aha, hati batushoboorore tureebe. Tuwaringa. Eh. Alan atushoboorore. Hati honorable guest of honor, patron, chairman NRM, Eddie, team chairman, Mr. Emma, Honorable Wilson Kajwengye. I think this is the second time ekigyendero eki twatubeeteire eri izooba. Studios ezi nitwenda kuzi expandinga. Twaheza kuruga omuri eki nitwenda ku expandinga tukaruga omu bufundo obu. Ekishengye eki nitwenda kukiihaho n'eki eky'enyima. We want to nitwenda kukora better studios ezakubaasa ku producinga at once ahakuba twine choirs niziba niziija oshanga choir erimu abantu bataano kwonka oshanga ngu nooza kutayo omuntu omwe omwe kandi nyencakare boona baine ebyeshongoro kandi nibeetenga ku producinga. So nitwenda ngu tuzi expandinge tuzite aha level y'okugira ngu you can produce for one choir at once egyende ahabw'okuba aba nibo baana baitu nizo talents zaitu aba nibo bakutweshongorera. And even nitwenda ngu tuhikye aha level eya Western region kugira ngu Eddy naabaasa kwija akurire aha ekyeshongoro agarukye Kampala nawe kimuri nk'oku turikuza Kampala. So now what we are planning we want to shift kuruga omuri eki tukore studios ezikubaasa ku accommodatinga choirs nka ishatu at a go zikashora n'ezindi at a go zikashora. Budget yaitu eba eri wa 166 but The, the, the speed for this is very slow. the speed is slow. Now we want to put a better computer buri kimwe kyona machines byona kutwagira kubara byakwata 166 million. So we want to put the best studios omuri Greater Kiruhura because this is the first district. We want to put the first thing and a better one. So niyo nshonga nigwo mukoro ogu twabetera kandi mwebare. Patron wa association yo mbagyeta Kiruhura Singers and Music Producers Association. Ku twatandikire nka individuals twaheza twakora association kandi ey'abantu baingi ei bainemu nibasevinga twinemu ka saving culture kugira ngu we push some of them abamwe bakuba baine za launch oshanga bataine kasente so tubapushinga bagyenda bakore emikoro yaabo then baheza kurugayo bagaruramu then twija tupushinga ondiijo like that. Akirigayo tugaruka twena so that is it. Twine bingi munonga ebituteekateekire association egi ei turikwenda ngu etoore hariho proposal niinye ngu nari that proposal patron ni proposal egyo Mister Wilson I think I told you about what we want and you are going to get a copy as well. Eki turikwenda nitwenda twaruga nitwenda twaheza kuruga omu mukoro ogu bwanyima ya one week orenda kutumonitaringa ninga 2 weeks oraze kusyamuka noija kushanga ekiraabe nikikorwa aha. Tituri aha omu ky'okuzaanazaana nitwenda kukora ekintu ekiraagumeho for good. N'obu ndiba ntakiriho ninga David atakiriho n'abandi boona association endi association can continue eleading ekintu eki kigumeho for good. Thank you. Honorable, come and stand here. It's a very beautiful view. Niinyenda kutwara omugisha ogu omu butongore kubeebaza munonga ahabw'okuteekateeka gye. Eki kyona what will come out is development. Eki kyona nikireeta entunguuka aha muheru gwa byona. So nitubasiima okuteekateeka entunguuka ahabwa Kiruhura yaitu. Mbwenu ahabw'omugisha ogu Ruhanga yaatuheereza eizooba eri, omu iziina ryangye n'erya bagyenzi bangye, kandi n'omu iziina ry'omugyenyi mukuru owaantuma ngu mujwekyere, Honarebo Minisita wa ICT, Chris Baryomunsi, nintwara omugisha ogu kwigura situdiyo ezi omu butongore. Kandi nitushaba Ruhanga ngu aziheereze omugisha, ebiraakorerwa aha byona bigume nibitunguura ensi yaitu ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Ekyaha muheru ka obu yatureteire. Nambwenu twine n'omugisha kugira chairman wa NRM ojwekyeire really. Twine omugisha kugira director wa mobilization tinkumanya ahi ari omwami Rwaka parliament n'abantu mwena. Emma nitukusiima mazima okozire omurimo gw'amaani oku okoreire abaana aba kandi tumuteerere omu ngaro. Yebare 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 Ruhanga akwongyere. MPs mwebare kusapotinga abaana aba. Abaana baitu ningira talents mwazireeba, baine talents nungi kandi gavumenti egi nesapotinga talent development. Nangwa na curriculum development ensya nibenda ku encouraginga talent development and we are even lucky amidst us kushanga ngu twine Eddy Kenzo. Twena obu tukuba nituzina ebyeshongoro bye tutakumureeba, nitureeba videos ze, nyowe nkunda ekyeshongoro kyawe kya Tucakara ahi bakukiteerera ninyimuka ninzina. So yebare kwija, Emma yebare kumutureetera okaija oka celebratinga naitwe. Record from here at a cheaper price. The monies you have put in, you are actually supporting these young people with talents to come up. So God bless you. Thank you guys. Mu Luganda. Eh, mbebaza nnyo. First and foremost nebaza nnyo Emma ne baganda bange bonna team chairman, chairman wange mbebaza nnyo okuba nga mumpadde opportunity to be part of this. I really do love this kubanga bwe mpuliddemu association groups us us I really love that because abantu abasinga bonya bakola ebintu individual ate bituziza nnyo emabega ng'eggwanga because we don't support each other. So me I'll be so happy to come back here nga ndaba you even have a, a small talent school where you teach people keyboards and guitars and what so that you I will be so happy. So I'm happy to be here. Thank you. Guys, Emma, one word. Mwebare munonga of course imwe ntaha naimwe tubaire turi kumwe obwire buraingwa and this is our culture on behalf of team chairman MK project oku supportinga each other. If we see ekintu kyona ekirikubaasa kuyamba omuntu we are there to support each other kandi nitukunda ebintu ebi ahabw'okuba nibyo birikuza kutambira eihanga ryaitu rya nyenkyakare. Thank you so much. Really, she represented. Yeah, represent Komjen Mukuru, you are the area MP. One word, one word. Yeah. Gangare ngoma ya. So, omukintu ky'entaranta y'eminyeeto nawe Ebiconco bya buri omwe ebi Ruhanga yamuhaire nikirungi ngu birigyeyo. Ekigyendererwa kya studio egi n'okukwatiraho abaana bato nangwa n'abashaija bakuru abakaba baine ebiconco by'okwevuga, by'okweshongora, by'okuhimba kugira ngu oku babaire nibaza omu makorero agandi za studio ezindi hati babikorera omuka esente zaitu ziguma aha omuri Nyabushozi. Ekyo nikyo kigyendererwa kyaitu. Hatakagira owaremwa ekiconco kye ky'okweshongora kufa kugwa okwo ngu noha ataine sente z'okumutwara. So nikyo nikwatanisa na bagyenzi bangye kureeba ngu twahagira omurimo ogu. Kandi nitweta abo boona aba batari abo orikugira ngu aine ekiconco ky'okweshongora, ky'okwevuga aije hati obu ebyoma bihikire haihi buri omwe naija kutunguuka. Abaranga n'eihanga Chairman ryangye. Nziire. Chairman wa movement itwe tukabagira ngu beitu ni fundamental change. It was not mere change of guards but fundamental change. Fundamental change nikushanga studio erushe tirabaireho nazo twari tuhurira nkahi aba tube nitubagamba ngu baryaija ahabwa services Eddy Kenzo yaija nitumwebaza kwija ku encouraginga abaana baitu abato. Nka Honore Kajwengye oku yaagamba hariho abakumanya kutebya n'ebigano ebitakibaho nibabaasa kwija aha bakirekodinge. Hariho ebi turiyo nitushaka Masaka na Mbarara byona biija aha sente zaaza kutahira Kiruhura abakwija kurekodinga esente z'omu Rushere na neighbourhood districts. Mbwenu ekyo nikyo turiyo nitwenda. Kandi ekindi ekyanshemeza tiimu chairman kurekyera tiimu MK project bakatandika nibagira ngu nibaza kutongoza eby'emizaano n'emipiira n'okweshongora. Mbwenu hati nibyo mwebare Emma otware message egi owa Mister General Kainerugaba ngu itwe aba Kiruhura tuhagira entunguuka kandi service delivery mwagireeba. Abanyamuhurire mwebare kutukavaringa. Twamara twamara. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.